Naimbaga bigat, Apo. Welcome to our little table. I'm here to listen, to share stories, and maybe help us dream a bit bigger together. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kamiunay, kadagiti, kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Tatang, nakita yo ka din ni Marcial? Itay pa'y bigat api manaw iji balay. Kunana mapan makitrabaho ka ni kumpare na iji daya. Ngam sumipngetan ngam awang pailaang. Nay, kunak man nung nagawi daan. Kano nakita iti balay ti kumpare na itay. Ay nagsayat mo ti panagsangsangod ang agin inom iti ara. Naa, kunana nga da trabahuan da. Ngam napanmat gayang nakiinom. Anyamot ni Marcialon. Pag-aw-awid ang itayin tamadlaw ang nabartakan. Kuna na sumarunod ng di pa'y gayam nagawid, ay unay mo't da ataawn. Talaga nga awan manaknakom na. Urayan mi tatang, tabarang adatangdan na anak itrabaho. Tapno ada kumamot igatang mi iti sidaan mi itarabi. Ngamsan mo't gayam anang panagtrabaho. Mabisinan dagiti anak mi. Ay nanaglukong da siya taaw. Laklakayan nga awan nakom na. Kaano nga tayo nga agbaliw di anak yu tatang? Nagrigat lang arudon ti adda pa nagbiag mi. Maala na pailaang ti mapanagbartek. Amo namot nga awan amin iji balay. Malabay Irma, no makita, bagbaga aktumanan. Ay mapagkit ni nakasarsarita na siya taaw. Tatang, Ay ti nasaya at balasang ka. Umay ka, taala mong dagiti dilatang at dahil kusina. Naimbagla si daan dagiti obing itarabi ay kun intong bigat. agyaman nak tatang. Dakon, bakit? Simang sangpot ka pailaang. Kunak man mapagkagtrabaho iti ayan ni kumparem. Ngam saan mo't gayam? Napan ka mo't nakiinom. Pasensya ka, Irma. Awan nga ti materialis sa nagatang di kumpare kisa naginom kami lang na. Dinapan ka kumanagsapol iti sa bali a pakitrabahwam. Amumot nga awan iso amin diti balay. Ngam nagpartek ka pailaang. Irma. Ibagtadaintad ni tatang Adelata itay napan kasi naapol iti balayda. No saan? Naturog ko man dagiti anak mo agkirkiraos ti buksit da. Kaano ayang agnakam ka Marcial? Awan lang arudan ti permanente at trabaho. Agbisyo ka pailaang. Makamutan. Bayang bakit? Tanton bigat. Agbiro ka kiti pakitrabaho. Di ka katagdanag. Kaya't kunti maturog nabata ka at talaga may kata maturog dan Irma. Da kayo mo't gayam tatang. Ayan na itanalaing asawa. Nakaturog pa ang tatang. Bimangon itay. Ngam nasakit ka no ti ulo na. Iso ang nagsublian na turog. Ay sigurado apirmi man nga tanabartak na idirabe eh. Naimbagman ta nakaawid pa di salbag alalaki. Tatang. Aday mo't ko apagarmusaran nyo kadang ito ubeng Irma. Pakanumidan. May biyamda dyan, nalaing nga asawam nga awan lamutan nila itong makaray. Agyaman tatang. Kan numapalin, ibatik ko madagiti ubing kada kayo. Tayo nakagbirok ti pakilabaak.
Isupay nga igatang ko iti kanon mi ti matangdan ko ita nga aldaw. Mapo, unay katikas tabiyag yun aya. Si kapay ti matortura na mapanagberok iti pakitagdam imbes kumadyan na laeng nga sawam. Tatang, Malangarod, pakanamon dang ita apokok ta isurot ko idan di tabalay. Tapno makapan kamutan iti papanam. agyaman nak tatang. Nana Doray, amano day palabayo. Siya kundi aglaban nana. Isupay di tangdan ko. Ay, talaga nga ado Irma. Tasaan anak ka umay di aglablaba. Ang mapay ngay asika ti umay makitrab-trabaho. Ayan nila kay Mau. Apay saan ngay so tagbiro kiti trabaho na. Aday di balay nana. Nakaturog. Tanabartak idirabii ang nagawid. Ay, oo na yan ti kasta nga aramid ti asawam. Di lamasyan kan. Nagdakkalan a karnay. No kayat na, ado mo ti mabalin na apakitrabahuan dita. Ngam napilin samot ngamen iti trabaho. Ay, wan nga rod nana. Kat no iso ti urayok nga aggunay, ang mga numatay kami iti bisin. Iso asyak laangan nana. Makauman ti kastya nga aramid na. Ay, bilibak nga rudken ka. Tamaan usam ti kasta nga ugali ti asawam. No sabali laang dayta, nabayagan a pinatakyas na ni Marshall. Ipagpagapuklangan ka dagiti anak mi nana. Ang mga numakaamiris, katagbalbaliw tumutlaang. Ay, sapay lako mga rod balasang kao. Tasaan pa'y anaudi ti amen. Enton makaamires ni Marshall. Kasta ti aramid nila kay ko manang Emmy. Awan lang aruden ti permanente at trabaho na, maala na pailaeng ti agbisyo. Isu nga imbes nga urayek no kaano nga aggunay nga agsapul ti pakitrabahuan na, siya kon ti makitagtaged. Mamin ano abagaak manang, ngam kaskas di adi na maikat ti bisyo na nga arak. No makakitan iti arak, malipatan nan amin, ultimo pamilyana. Kunada ang martirak, tamaanusak kano ti kasjay nga aramid ti asawak. Ngam di dalaan mo, ama pampanunot kumuten a panawan ti asawak. Kumusta dyan na laing asawam? Kaspay ti sigod at tatang. Pasaray adda pakitrabahuan na, pasaray awan. No nasumok na ti mapan makiinom, mapanlatta. Salot at talaga na dyan tao. Ay, mababain kami pa kidikan kan, Irma. Tatang, Amumal, tadi mi kon konsintiran sa aramid ni Marshall nga anak me. Ngum talaga natangkan sa ulo na. Di na lang arutin mabiyak ti pamilya na kasjay pa aramid na. mapampanunot ko pa'y din ti umadayo ama pa nagtrabaho, tatang. Anya? Wan tatang. Naadala tumulong kanyak tapno maka-abrodak. Talaga nga isakripisyok ti mapan. Awan mapasamak ti biyag mi no kastoy laang ni Marshall. Dumakdakkel dagiti ubing.
Kasanon ngay no ag-eskwela danton. Sa bagay, saan ka mababalaw no kasta ti mapampanonot mo, Irma? Talagamot nga na makaoman ti aramid ti asawam. Tatang, Kano anya ta amom ama kapasaya at kada kayo kadagiti ubeng. Aramidam anak ka. Suportaran da ka itanyaman nga agbalen a desisyon mo. anya ti planom iti biyag mo, Marshal. Kasta ka kadilatan? Di mo kaya ti mapanagsapol iti permanente at trabahom? At damat pakitab-trabahwak no daduma bakit? Iso na lang, ta sana ka na yun. No, awan ay kawan Kat, kastamlatan? Agbirok ka ngamin iti permanente at trabahom Kasano ang mabiyag na kami kadagiti anak tangay no kasta ti aramid mo? Adda no adda, awan no awan, kasjay? Ay kataganos ka ata saan mo tabak nang wano nakaturpos ti asawam tapno makasapol iti nasaya ata panggadan. Adu di ti saan anak kaadal, ngam adda trabaho da permanente. Nagado at trabaho ang mabalin mo asirkan, ngam masadot kamot ngamin. Agpili ka pa iti trabaho. Orahim ka di ang makaswerte yak bakit? Kaanon tupay? Saan asumangpot ti swerte kan no sadot ka tao? Buyogam iti aramid day ta swerte ngay bagbagam. Ay na Marshal, nabambanog akon amang ibakbaklay iti responsibilidad mo kas padre di pamilya. Oo, nailakit din na ya. Nada pakitrabahuam di si kapay lang bakit? Total na disdiskarte ka mo't langam siya. Agsubsubali takto ka day. Tatang, simang putyakabsat ti kumarek di talaod. Kat agbirbirok ti kadwana nga agbalin a domestic helper iti Hong Kong. Kasta ka na, Irma. Wan tatang, kat naibagak akayat ko. Kabsat ti amo na ti agbalin nga amo kijay tatang. Kan tulungan da kano kadagiti magastos, iti panangipagnak kadagiti papeles ko. Saan niya nga iti desisyon mo, balasang ka. Kayat ko ti mapanagtrabaho iti Hong Kong tatang. Dayto yan ti sungbat dagiti karkararag ko. Tapno makalungaw kami mutan iti rigat. Palubusan na kangatan ni Marshal, Irma. Palubusan nakmanweno saan. Talaga adesidido akon amapan, tatang. Bakit? Ada ka no trabahoon mo ijaayan da tata Crispinindon Martes. Kunak nga rod nga ita ko man yung gumatang da kanupay mo titi materialize. Diinton Martes kanto pa lang agtrabaho. Kasano nga dagiti daddo mga aldaw sakbay ti Martes. Agistambay ka manen? Sana balay ta Huwebes mo titan. Dandanin bakit? Pangalaan tayo nga iti igatang iti kanon tayo sakbay day ta Martes nga ibagbagam. Makaamo ka pa ilang nga bakit? Total, adaw mo ti mabalin mo apakitaggadan. Katanya harod ngay, no isuti ko nam. Adarod pa'y maaramid ko. Ay, wan gayam. Naggapuak iji ayan da kumarek di talaod. Kinasaritak di kabsat na naggapu iji Hong Kong. Oh, katanya nga itinagsaritaan niyo bakit? Sigurado nga do ti kwarta day jay ta naggapoy di abroad. Sigurado ata balikbayan kat nga rod. Kasta aktumat siguro na. Nay, anya kastakan tumot siguro na ko nam. Wen, kasta akto. Taga brodak met. Anya? Iso tinapagsaritaan mi.
Tulungan na kano amang ipagnakadagiti papeles ko. Kanti magastos. Tapno makapanak mo ti Hong Kong. Kaya't mo asawan, panawan na kami kadagiti ubing dito eh. Ni, kasano kami langan nga eh. Saan ka madanagan? Saan ko nga ibatikan ka dagiti ubing? Ibatik ida kada tatang. Katsi ka, makamukan iti biyag mo. Ay, sana mabalin. Saan ka amapan iti Hong Kong? Maasyan kamot kada kami ah. Maasyan? Si katirumbang amaasyan kada kami kadagiti anak ta. Saan na kami mo takabaalan abyagan? No awan pa'y datatang. Wenno awan ti maasyan kanyak no kasde nga agbiro kak iti pakitrabahuak. Natay kamin iti bisin kadagiti ubing. Bakit? Kaya't ko maipayan iti narimat amasakbayan dagiti anak ta. No adda aklaang dito nga agururay kan ka. Awan ti mapasamak kada tayo. Iso amayat ka man wenno saan. Patuluyak ti mapan iji balasiw taaw. Intuloy ko nga rod tinang ipagnaka dagiti kasapulan a papeles, iti ipapan ko dito'y Hong Kong manang Emmy. Kinapudno na, medyo agkad-kad matiriknak amang panaw kadagiti anak ko. Ngam amok asaan to ida abaybayan dagiti katugangak. Agtrabaho ak kas domestic helper iti balasiw tao manang. Jakon ingkan kano dagiti mangmangagak nga istorya nga ado dagiti malmaltratuan dagiti amo da. Tinang patibkar itiriknak ket titarigagay ko ama isaganaan ti masakbayan dagiti anak ko. Ken ti di agsarday a panagkararag ko asa pay lakuma tanasingpet dagiti agbalin nga amok. Agingga adimteng ti aldaw ti flight ko manang Emmy. Tatang, mapana ko ni Manila inton bigat. Ijay kami nga agkita iti kabsat ti kumarek. Ag-flight akon, tatang. Kasanunga day ta, Irma. Saan samot akayat ni Marshall a pumanaw ka? Amo kain limod mula ang tinangipag nakadagiti papeles mo. Ngamjak in limod day takada kayo, tatang. Amo kasan nga umanugot ni Marshall. Ngamawanan ti maaramidan na. Kat sapay ko ma, ta iti dayto nga ipapanaw ko. Kat agnakematan ni Marshall. Irma, anak ka. Nasakit mo tinakam ko apo manaw, tatang. Ngamamok aday to laang ti solusyon tapno makapagpanunot ti anak yo. Kan amok adi yun to baybayan dagiti anak ko. Di ka madanagan, Irma. Da kami kaninanang mau ti makaamok ka dagiti apo ko, may. Da kayon ton ti pangipaw itak iti sustento dagiti ubing, tatang. Pakawanan nak ni Marshall. Ngam talaga ajak piaran. Nang runak at pakasak na dagiti anak ko daytoy. Pagyamanak iti kasta ka panunutam, Irma. Agandad ka iti papanamalugarwan. Agyamanak, tatang. Kat ikarik kada kayo. Agtali na edak anapudno iti anak yo. Patpatgak ni Marshall, tatang. Isong agsakripisyo ak para iti pamilyami.
tatang. Apay nga da dito'y balayo dagiti ubing. Kan sa dino tayo ni Irma. Apay, nagkapgapwam nga men. Inaramid mo manintisaan akayat ni Irma nga asawam. Kung namamapan mo suknalan ti trabaho nga ibagbagam nga mapaadi ka nag-aaway, idirabi ay. Pasensya kayong tatang. Napasubo ka na ginom kalpasan ti trabaho may. Pangikat lang matitibannog Ay, aramid ka di pa'y tilimpyo at haaw na ita, Marshal. Muta makamkamtod kayo lang arodan ka nagiti kasapulan iti balayaw. Ngam day tapay lang makiin-inom ti in-into na raon. Tatang, Ang nakamkam siguro itan, tawanan di asawam. ha? Anya nga awanan ti kayo asawan, tatang? Pimanawon nagabrudan. Apay, di ka nakadlaw, ama kumikum ti asawam, anang ipagpag na iti papilis na nga agabraw. Kung nakano adala ang pakitagtagdan na, iso nga inaldo arumrumuar, tatang. Ay, nag-flighten Awan ka magayap, kasano nga raw makapakadakan ka. Kas kuna na nga rudain, napatpatag kanukon ka ti arak ngam ti mismo a pamilyam. Iso anasaysaya at kanun agabrod langan. Kasanon dagiti anak ko, tatang? Kasaglaan da, dito'y balay. Di na ipiyar nga ibatikan ka dagiti anak yaw gapo iti kasta nga aramid mo, Marshal. Oray na kami, matakan din nanang mo. Apay ti kunam, ipiyar mi dagiti apo mi iti responsable nga ama akaskan ka. Pakawanandak, tatang. Talaga gaya mapinanawan na kami ni Irma. Tatang, kumusta kayon? Kumusta dagiti ubing? Saya at kami mo dito, Irma. Di na kami pagtanagan anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo tan? Kaasin Apo Diyos, nasayatak mo dito'y tatang. Nasingpat dagiti amok. Amok adin nangag ti Diyos dagiti kararag ko. Magyamo na kiti Diyos no kasta. Naimbaglangan, anak. Kumusta mo't ni Marshal, tatang? Ay na, kanayon, analiday ni Marshal. Ada nagsayaatan na. Kasaanan, amabakbakan ti itay ti trabaho na. Kanayon arumwar amapan makitigad. Kaya't nakano nga ipakita, nagbalbaliwan. Kasta ka di, tatang? Kanayon nga ron nga ibilin ng awagam kanumay, ta mailiw kanukan kan. Bayan nyo pa ilaang, tatang. Ang mga no italaang data. Bay apta, ibaga kasaan ka pa nga imaw awag, Irma. Mailiwak mo't una yan iti asawak, tatang. Nga masapol nga ibturak ti idiw ko. Kaya't ko ang maikan iti gundaway ang mga miris kadagiti nagkurangan na kada kami a pamilyana. Nagrigat ti mayadayo, tatang. Kastoy gayam tirik na ti mayadayo iti pamilyana. Kailiw ko una yan dagiti anak mi. Maawatan ka balasang kao. Basta di mo baybayan ti salun at mauwan. Makaammo kamin ka dagiti anak kiyo di daw. Agyaman ak, tatang. Agyaman ak, unay. Tatang, addaak, inyagak iti abasto dagiti ubing. Nasaya at mat anak ka. Kumusta ngay magtitrabaho? Permanente ako niti trabaho, tatang. Agyaman na kiti Diyos. Maipaay ko ti amin nakasapulan dagiti anak mi kani Irma. Ay, kadi nasaya at no kasta anak ka. Dinangag ti Diyos ti kararag mo. Nakaamiris kang aminan.
Kun amo ka nagbabawiyamon ti amin ang naaramid mo iti kalabas. Wan tatang, katagyaman ako na kada kayo. Tadda kayo akanay namang palpalagip kanyak. Wan gayam tatang, saan ka di pa yung mawag ni Irma? Mawag din na minsan nga aldaw. Imbagayo ko mga awagan nak matatang. Kailiw ko una yung ti asawak. Imbagak, makumikom di asawam iti trabaho na. Kinapuno na, apagbit kami lang ang nagsarita. Kinamusta na dagiti ubeng kun dinabag na, no naala kung tayo pauit na kwarta para kadagiti anak yaw. Amo ka gumurgura pa ilang kanyak ti asawak tatang. Nga maramidag ti amin, tapno mapanagnagak at talaga nagbalbaliw akon. Ay nasayat no kasta, Marshal. So apasensya ang pala ang di asawam. Sana kas ka rin na malipatan na ti amin ang naaramid mo iti kalabas. Nga iso ti gapuna no apay akapilitan anapan nagtrabaho iti abroad. Maawatak tatang. Amo ka narigat ti sasaadan ti asawa ki Jayan na ita. Nang runa kat itala nga may adayo kada kami a pamilya na. Marshal, anak ko. Wan gayam tatang, saan yun nga irwar iti bangko dagiti ipawpawit ni Irma? Siyak lang iti mangtad iti para gastos yu kadagiti ubing. Bayan nyo ang maurnong iti bangko dagiti ipawpawit ni Irma kwarta. Kaya't ko mapanagnakan iti asawak. Akabailak idaabyagan, kan ipaayan iti narimat ang masakbayan dagiti anak mi. Hello, tatang. Hello, Irma. Siyak da ito'y bakit? Ha? Sa dino ti ayan ni tatang? Pasensyakan bakit? Hindi nakita kasi ka daw mawawag. Kinid daw ko ni tata nga siya kung timang sungbat iti cellphone na. Kumusta ka ditan, Irma? Mailiw ako na yun gan ka. Nasayatak, mat. Irma, amo ka gumurgura ka pa ilangan kanyak. Pakawanan nak. Nagbalbaliw akong bakit? Kinapod na at ang permanente at trabaho. Kabala akong nga ipaidagiti masapsapol dagiti ubing. Nasayat, ano kasta? Di mo baybayan ti bagim dita Uraik ti panagawid mo. Kat ikarik, nagbalbaliw akon. Panagnagkakdaytakin ka, Irma. Ay ayatan ka unay. Aganad kayo mat dita. Makabakasyonak apaman amalpas ti kontratak. Di mo kumabaybay anda tatang, kandag iti anak ta. Apaman analpas ti kontratak, nagbakasyonak adagos manang Emmy. Nakitak ti nagbaliwan ti asawak. Mas responsable itan nga asawa ti dinanon ko, apaman ang nakaawidak. Adamutan permanente at trabaho ti asawak. Kat saan na nakanayon ang mabartek akas idi. Kinapudno naman ang linaplapdaklaang tiriknak asaan nga umawawag iti asawak kadagidi a panawen akaaddak iti Hong Kong. Talaga akailiw kumeten idi ti asawak. Ngam adda nagsayaatan amin a sakripisyok manang gapu ta nagbalbaliw anamin pinsan ni Marshal idi pinanawak dita Pilipinas. Tapno makasigurado kami itinarimat a masakbayan,
Nagsubliak dito'y Hong Kong manang, takayat mi apag tinulungan at arimaanan ti balay mi, kan makaurnong, tapno addan to pagnegosyo mi, inton sa anak ton nga agsublipay ditoy. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Irma. Pagayam nga Irma, napintas ti pakasaritaam. Bilibak iti inaramid mo a sakripisyo, tapno mapagbaliw mo ti asawam, kat saan ka anapaay. Nasayaat ti nagbalin a bunga ti amin. Nagbaliw ti asawam, kan naadaan ka iti panggadan di tabalasiw taaw, tapno maisaganaan nyo iti narimat a masakbayan dagiti anak yo. Kablaawan ka Irma, kat sapay kuma, taag nanayonen ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamiunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Ay na, napambanugak Sonya. Nagsakit tintero abagik. Talaga ngamin ang nagdagsan at trabaho ti construction lakay. Tinasaya at isagana kun ti pagdiramos mo. Ay, huwag man nga rodan eh. Kaya't kung taaginan ha. Ay saan pa'y adaryo? Apaman ang makadiramos ka, mangantayon ton, tanakaluto akmatan. Ay, kastaya. Wen, lakay. Ay, wan. Ay, nagitag kapsat nga eh. Isursuro ni Making di adi na nga garamid iti assignment. Kastaya. Ay na. Naimbaglakit din tananakam ni Making nga oray no sa nga pulukot may salayang titawon na. No maipapan ka dagiti anak talakay, awan ti makunak. Talaga nasaya at nangagpadpada. Napintas ngamin ti panang disiplinam kadakwada. Jak ida madisiplina anasaya at no awan ka akatulungak Sonya. Iso adwata ang makagapo no apay anasaya at dagiti anak ta. Nanang, apay ka pala maturog. Adalo man tirabi. Ileplepas ko ako pinandagiti na labaan akawus tayo anak ko. Iso pa yung amin nga aramidak inton bigat. Nanang? Sika, apay anak kariing kapay laeng. Rumbang ko nakatulog kan saan ka di. Adapay klase minton bigat. Leplepas ko lang amin nga naramid ti assignment ko, Nanang. Medyo nabayaganak kami iti panang isurok itay ko ni ading ko anina. Kasta aya, ano samdi adim ha? Dudua kayo nga agkabsat kat masapul nga agsin naranay kayo. Wan Nanang, di kay agdanag, takanayon alaglagi pagday taabilin nyo. Kat nalpas mo ti assignment mo ako na, saan aya? Wan Nanang. Ingkamot nga rudan aginan na anak ko, ta mga numaladaw ka nga agring inton bigat, kat maladaw kayo iti adim asumrek iti pagadalan. Ne, ada kayo matgaya man nga agkabsat. Wan, Nanang. Ayan na nga ni manong mo. Ada dita, Nanang. Ada kasasao na. Kasta aya. Malaing ka agsukatan ta isaganak ti meriendayo. Sige, Nanang. Nanang! Nanang! Oh, apay Making. Anyat na pasamakan ka. Wood nga ron, Manong. Apay. Nanang, ading ko, di ka trabaho ni Tatang iti construction di kinasaritak. Imbaga na nga intaray dito ospital ni Tatang. Ha? Anya, ay Diyos ko, apay ka numaking. Apay nga intaray da hospital ni Tatang mo. Anyat na pasamak. Natinag ka nun ni Tatang manipod iti may kadwakad sa aran iti patpatak dardabalay. Anya,
Diyos ko! Sonya, ay nga awan di mariknak. Dario, lakay. Sonya, apay nga ang sangit ka matsan. Diyak namin malapdan tirik na Dario. Ibagam kanyak. Anyati ko na si doktor. Apay nga awan apolos si mariknak iti bagay. Apay adyak makakoti. Dario, spinal cord mo tinapakaruan. Kapoy ti panakat nagmoy ti pagtrab-trabaho. Ayan niya. Dito ti agpaiso. Kuna ti doktora. Inutilakon kastanganti. Dario. Diyos ko. Apay hanap pasamak ti kastoy. Apay. Gapo iti panakaaksidente ni tatang iti pagpapaayan na, nagbanag nga inutil ti amak manang Emmy. Sigon kaninanang, imbaga kano ti doktor a posible a maipamuspusan a makakutimot laeng ti amak, ngamdakkel agatad ti kasapulan. Banag asaan met a maipamuspusan ni nanang, gaputakas iti nakunakon, marigrigat kami laeng. Napalalo ti asik kaninanang, gaputa kanayon analadingit, ken maimay-mayang kadagidi agundaway. Uray siyak manang, napalalo met ti ladingit ko, ngam ingka gumaaklat ta ida nga inandingay kaniading ko. Iti may sa nga agsapa, kastoy tinapasamak manang Emmy. Nanang, nagsapa kayong mutanagling. Wan making, nagluto akon iti pagarmusaran nyo. Awan mo't sirat mo ita, iso ano mabalin anak ko. Sikala ko man timang pakan ka ni tatang yo apaman a makariing. Ha? Masapol ngamin a masapa ak asumrag iti construction. Anya? Construction ko na yo, nanang? Kasapulan nga ag construction ak anak. Dakdakkel ti masweldok ijay, ngam ti panaglako-lakog iti palengke. Ngam nanang, trabaho ti lalaki ti construction. Kasano ko mga trabaho kayo ijay ngay? Nakasarita kun idikalman ti porman a pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kastulong na kanun kada tayo, imanugot a makipordiya ak iti construction. Ngam, nanang,
Amang ano di mo kabalan? Ikagumaak anak ko. Nasken ama baelak. Tapno da pagbiag tayo. Nanang? Isa pa nga asim making. Sikati inauna. Sikati namnamaak akang runaan ang makatulong kanyak. Asikasum ti ama kan ti kabsat mo, wan? Sige, nanang. Maalangarudan. Nasken ama panakon, taita ti umuna nga aldaw ti panagpaay ko ije construction. Madanaganak, Manong. Anya ti kaya't maasawa na din ko? Ni Nanang. Apay ni nanang? Basta, Manong. Ni nading, di mo pagdanagan ni nanang. Mamati ak ngawan ti daka sa mapasamak kan kwa na. Manong? Wen. Mabalin ka di asikan ti mapanmang painom iti danom kan ni tatang, ading. O sige, Manong. Diyos ko, oray ni ading ko. Madanagan mo't ka ni nanang. Saan nga minasinsinan ti kasya sinarok ni nanang at trabaho? Makapadanag. Ijay lang nga rodon ang nadisgrasya ni tatang. Kan may sa, babae ni nanang. Saan aron mga construction ti trabaho na? Ngam ape asim raklat tayo jay. Ay, pangasim ko ma Diyos ko. Di mo baybayan ni nanang ko. Tarabayam ko matinak. Pangasim ko ma. Sonia, agina na kapay. Di ka unay tamangan no mabigla ka. Nay, saan ka mo't anairwam iti kastoy at trabaho? Di nakpagdanagan manong kanor. Kabaalak da ito'y. San abali, taag palamot laang ti darat ti ipapaaramid yu kanyak dito'y. Wala ngam, saan ka mo't anairwam? San tumaysa? Babae ka. Amangan no anya ti mapasamak kan ka. Di nakpagdanagan ko nakmat manong kanor. Ikagumaak ti agbalin ang nagagat. Tapno pa kairanudam dak ditoy. Tapno sandak nga ikatan. Masapol ko at talaga ti panggadan. Di mo taglaklako ka, di palan ka. Wan manong, ngam saan nga umdas ti mabirbiro kak iti panaglaklakok. Dakdakkel nga amang ti pordiyak diti construction. Sonia. Isa pa nga asim ko mamaanong kanor. Ano sandak nga agtrabaho ditoy. Di kay agdanag. Ikarik nga ikagumaak nga aramidan ti amin apaaramid yu kanyak. Agpakpakaasi ak manong kanor. Ano sandak ko ma? Pangaasi yu. Kumusta ni tatang mo, Making? Napakanmin ka ni ading ko, nanang. Nakaturogan Di adim ngay. Naturog mo ten, nanang. Nabannog ngamin ang nakikinkin na tawa itay ka ni tatang. Kasta ka di. Ay, si Kangay. Apay adi ka pa'y naturog. Alas 9 iti rabi Ay, agtuglupak mo ten, nanang. Ngam inururay ka ngamin. Apay narabyan ka. Nagbuhos kami ngamin ije construction anak ko. Kung ati porman asan amabalin nga ipabigat ti panakabuhos jay slab. Iso nga inring pas may abinuhusan. Nanang? Pasensya kan anak ko no naladawa kasi mangpet. Saan naroon bang ngagkid daw ka kanya kati pasensya, nanang? Maawatak? Ni? Apay na barabadan itilupot tagiti dakulap mo, nanang? Awan anak ko. Masapol lang amin daytoy. Anay ko. Oh, apay yun, nanang.
Nan, kitahag man dagiti dakulap yaw. Oh. Allah, nanang. Puro kalyo matan dagiti dakulap mo. Making anak. Apay nga kastamat tan, nanang. Talaga kasta anak ko. Ta sa anak mat ngamin ana iruam nga agpala. Ngamawan anyaman na dagitoy. Kabaelak nga ibturan ti amin a sakit. Basta maisakad kayo nga agaamak. Ibturak ti anyaman abanag para kada kayo a pamilyak. Nangruna kada kayo nga anak ko. Malaksid iti panagkonstruksyon at dapay da duma at trabaho ang nag-sidelinean ni nanang ko manang Emmy. Nakilabada, nag-extra iti karwasyan, ganoan niya pa'y apanggadan ti sinarek na, tapno maisakad na laeng ti panagbiag mi. At dadag iti gundaway ang masiputak ida nga agsinsin nangit kan ni tatang nang runa no iti rabii. Uray la malunag ti pusok iti panagriknak, tunggal makitkitak ida akas jay. Ngamawan ti maaramidak, iso nga ilimlimod kumatlat ta idin ti agsangsangit. Gapo siguro tanalaos ti pinnatag mi asang kapamilya manang, kaslasaan mi anapupuutan ti panaglabas ti panawan, ta idi agbalawak, agturpusak matgayaman iti kursok a komersyo. Anak, sigurado ka kadi nga okay laang kan ka at adim ti mangkadwakan kay ti panagturpos mo. Saan tayo ngamin amabalin a panawan nga agmaymay sa diti balay ti amam? Amomot siguro ti kayat ko asawan. Di kagdanag, nanang. Maawatak nga pa asanda ka makuyog iti panagturpos ko. Making anak. Ngam kayat ko nga ipakpakauna kada kayo, nanang. Da kayo ti kang runaan na pangisagutak iti diploma. Making anak. Naidumduma kayo, nanang. Pagwadan kayo nga ina. Para kanyak, maisa kayo banwar. Anak, pangasim ta saan la kumaasyak ti pangibagaam iti kasta. Tano saan an aksidente ti amam. Mamaati ak anakarkaro pa iti aramidan na, kumpara iti naaramidak. Nanang, amok day ta. Ngamjak malapdan tirig na kamangiyab kasi tinalaw sa panagyaman ko kun ka. Anak ko. Ipampanakal ka unay, nanang. Unay. Nanang, ada napinta sa damag nga ipakaamok kada kayo. Anya day ta anak ko.
Nakastirig ako niti trabaho. Ha? Agpaiso anak? Wen nanang, napagasak nanak. Talo ti nagsasaro nga imawag kanya kadagiti inaplayak. Yung pinilik syempre, dahil kumpanya talaga kayat ko pagpayan. Ay, di kat nagsayat no kasta anak. Kablaawan ka. Agyaman nak nanang. Ipampanakkel ka unay making. Da kayo iti kabsat mo. Agyaman nak nanang. Kat itatag trabaho akon. Siya akon ti makaamu kada kayo. Karaman nun ti panagadal ni Nina nga ading ko. Anak. Pangasi yun nanang. Saan kayo ko mga gadgad? Ti kayat ko. Ipamay-sayo lang nga asikas mo ni tatang. Tasyak mo ti mangisakad iti para iti pamilya tayo. Ha? Pangasi yun nanang ha. Saan kayo ko mga gadgad? Pangasi yun. Ngam ka ba ilakpay mo ti agtrabaho anak ko? Nanang, dumngag kayo kumakanyak. Pangaasi yun kuma. Kumusta ti Riknam, Dario? Mayat, Sonia. Okay, Nasayat nga ron no kasta. Ay, ang mga numabisin kan lakay. Ibagamlaang tayalaan ka iti kanam. sa anak mabisin. Ne, apay nga agsangit kamutan ngay Dario. Apay yun. Ay, ngamin ti pagiks, Sonia. Nga po, tanagbanag ngain hotel. Saan ka na natulungan, Apolos, anang isa ka ti pamilyata. Kagurak ti pagiks. Dario, anya ka kani. Saan arumbang agsao ka iti kasta? Sonia. Amok ano saan ka nagbanag akasta? Sigurado asikati kang runaan anang isakad iti pamilyata. Amok kan lakay. Amok a responsable kan nagagat ka. Pangaasim tadi kag sangit akasta. Makapadakas kan kadayta. Malapdan ti pagkis, Sonia. Kinunakbutan kan ka. Awan ti rumbeng apam ko tam amangay ay iti bagim. Tano saan ka na aksidente? Mamati akadinak pinagtrabaho Apolos. Iso a husto kumanday ta Dario. Saan ka nga agsangit?
Nanang, itatan nagturpuso ni ading ko. Mabalin ko na patuloyin di panggap kong agabrod. Umadayo ka, anak. Wan nanang, ada ngamin dimtang kanya nga oportunidad. Jaketa palabsen, tamo ka mas maipaay ko pa iti amin ang pagkasapulan tayo no makatrabaho ka di Canada. Ay, making anak. Iso akayat ko akid daw hindi pa malubos yun nanang. Sana bale, ta nagturpos mo tiniti kolehiyo ni Nina. Talaga ka di asaan ka na malapdan. Maladingitan kami ngamin no umadayo ka. Maladingit anak mat nanang. Ngam ikagumaktag balin anatibkar. Kan may sa, da kayo tagbalin ni inspirasyon ko iti pa nagtrabaho ko iti abroad. Pangasiyo ko mananang, saan kayo ko mga agliday? Ken saan kayo nga agdanag taagan nada kakanayon? No talaga akas na ti pangadag mo, anak ko. Sige, si papalubosak. Da kami iti amam. Kat aganad ka kumaakanayon iti papanam. Iti ipapan ko dito'y Canada, napagasatan akmat manang. Iso nga idinaaddaanak iti pamilya, ininot anaalak ida, kastamot ten ni Nina akabsat ko. Kayat ko kumanga alaan mo't dito'y dagiti dadakkel ko, ngam nagkadkad ni nanang, tamarigatan kano ti amak. Iso atap no masubadak ti kinaimbagda adadakkel ko, kang runaan ti sakripisyo kada kami ni nanang, ipapaay ko ti amin a pagkasapulan da. Kat sigsiguraduak anapintas ken narangpaya ti panagbiagda. Kadagiti padami a nagdalan iti rigat, wenno agdaldalan pay laeng iti kinarigat. Kayat ko kumanga ibati daytoy a panirigan. Saan tayo asumuko, tati kinarigat, kat paset ti panagbiag. Basta si bubukal kan natibker ti pamati tayo iti Diyos, kabailan tayo asarangten ti anyaman a pannubok. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Making. Making pagayam ko umunay ti amin, kayat may akablaawan ti inam, kastamot ng dagiti amin nga ina ti pagtaengan. Happy Mother's Day kada kayo amin. Bilibak iti panagsakripisyo ti inam pagayam ko. Ta ultimo ti panagkonstruksyon kat kinabailan na, tapno maisakad na kayo laeng a pamilyana. Saan asinsinan ti naglabasan ti inam pagayam ko? Kat kasken ka, dayawan ken saludo akken kuana. Naidumduma ti inam pagayam amaking. Kat daytoy ti gapuna nga inranami iti espesyal nga aldaw para kadagiti inna ti panna kaipatangatang ti padas mo. Ta daytoy ti agbalin asagot mi kadagiti amin nga ina ti pagtaengan. Ulitan mi ti kablaaw. Happy Mother's Day kada kayo amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa